La paix et réconciliation, jamaa kee aniŋ a musoolu, nte n diŋ, ali doxo, ali diŋ, ali kumutaɲoxo Mustapha C. Sawaneh. A naa futa ka ali kontoŋ baariŋyaa kontoroo la, ali kontoŋ misilimeyaa niŋ tiginintaayaa kontoroo la, kontoroo la Fambajigoo be kontoroo meŋ to. Kontoroo meŋ niŋ i ye a ke moxo, niŋ i ye a lasii moxo ma, a si baraajoo soto, i fanaŋ si baraajoo soto, niŋ wo le mu misilimoolu la kontoroo ti. N be a fo la ali bee ye jamaa ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N baariŋ keemaalu niŋ musumaalu, n benta le jaŋ ko ka ɲoxoŋ matiliŋ, ko ka ɲoxoŋ naloo siloo kaŋ, siloo meŋ mu siratal mustaqima siloo ti. N si duniyaa ɲiŋ soto ɲaadii, n maŋ fo alkiyaamoo la. Wo meŋ fo nuŋ, n na lonnaalu ko n niŋ alhajiikoo doolu be ɲoxoŋ na bii, niŋ wo le mu n na karamoxo kee ti, nte faŋo sanaxu kee, Kemoxo Silla. Kemoxo Silla ɲiŋ, foninkee le mu ɲiŋ ti, a ye Ala kanu, a ye Ala kiilaa kanu. Sunnoo la faasalaa le mu, diinoo deemaalaa le mu. Wo kono, a be walahadaa le kaŋ, kitaabu le kaŋ, kitaabu Alhajiika. Kitaaboo ɲiŋ naata dulaa kuntundinti le kitaaboo ɲiŋ kono wahati tambi la. Mais inshallahu, walahadaa, n be a kata kaŋ ne fo n si a complet masoto. Bari walahadaa naata n ma ɲaameŋ, n be a latambi la wo ɲaa le. Tuma doolu, tuma doo i si walahadaa kiliŋ je, i si tara ɲoxoŋ koto dondi, mais ali be feŋ feŋ niŋ a siita n ma, ali be wo bee lamee la le. N be ɲiŋ ne ke la walahadaa foloo ti, ka a beŋ Lahadari la kuwo ma. Ali ye a loŋ Lahadari mu kitaabu baa le ti. A ruumu la a doxo, bari meŋ be a kono, wo faŋ a ka buŋ beteke. Duniyaa le be a kono. Woto, a lonnaa baa le mu ɲiŋ ti, a ka a tafsiri tafsiri ɲaa le ma, n nene maŋ a meŋ a be tafsiri la teŋ foloo Lahadari. Wo kono, n be tu wo ɲaa niŋ ŋa walahadaa sifaa wolu joŋ, ka a bula misilimoolu sagoo to. Ali si tulumalu walahadaa ɲiŋ na, n je a foloo le to, n te a jaŋ kaŋ, Ala ko lameeroo si sooniyaa ali bulu ɲaameŋ. Bari n be continuer la le, n niŋ ali be continuer la niŋ Ala sonta. N te naa la ti wahatoo bee taŋa se duŋ i te, parce que karamoxolu fanaŋ na walahadaalu be keriŋ, n si meŋ sigi niŋ boyi hiibo ɲoxoŋ koto. Bari ali si a loŋ ko ŋa walahadaa fusi damuta jaŋ, niŋ karamoxolu, n be taha la le niŋ ka sii a sii dulaa, niŋ Ala ka siimaayaa dii n ma, niŋ Ala ka jaata kendeyaa dii n ma. Woto n te kumoo jaŋ la, Ala ko lameeroo si sooniyaa ali bulu ɲaameŋ, n be ali niŋ n na karamoxoo bula la, niŋ wo le mu Kemoxo Silla ti Lahadari tafsiroo kaŋ, inshallahu, ali niŋ lameeri kuu ɲimaa, karamoxo niŋ wali, ali mu n na baraji la, n be a fo la ali ye ko bisimillahi, ka ali fanaŋ meŋ namee la. Baraka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Baadiŋolu, inshallah, bii si ke n na sigi fulanjaŋo ti Lakdari sharhu kono la, meŋ be bendiŋ kiilaa la girindoo sanji 1442, bii Araboo, meŋ be bendiŋ n na misilime karoo jombentoo a tili 21. Nasaaraalu la karoo, 9 septembre 2020. Inshallah, tumoo meŋ na ŋa faranfansoo bo Ala kumoo damutaraŋ la, niŋ wo mu bismillahi rahmani rahim. Kumakaŋ dantandiŋ be dendiŋo fanaŋ na, n be wo dii la i komi ŋa wo safee a la faayida kono ɲaameŋ. Faayida foloo, bismillahi rahmani rahim be meŋ yita kaŋ, wo le mu tawhiidoo ti. Ka a yita i la ka a fo ko i be kuu wo kuu damuta la, niŋ i ka a damuta bismillahi rahmani rahim la, walla bismillah, a kana ke i ye ko fo a danta jaŋ ne, barakoo meŋ be wo bismillahi la, walla, hani. A kotoo belebele le, i kana deemaaroo ɲiniŋ feŋ na wo kuwo kono, niŋ a maŋ ke Ala le ti, jalla wa ala. Kuwo kuŋ be jaŋ ne yita kaŋ. A kotoo bismillahi rahmani rahim, a be tawhiidoo le yita kaŋ. Walla niŋ bismillahi dammaa le mu, a je tawhiidoo le yita kaŋ i la. Kana deemaaroo ɲiniŋ feŋ kono wo kuwo to, meŋ te Ala ti. Ŋa a yita ali la je, ŋa a fo ko al-ba'u lil isti'ana. N be wolu faranfansoo fo kaŋ muŋ kamma, ɲiŋ kamma le i si a je kuloo ɲiŋ kono la, a be meŋ coodi kaŋ. I si a je kuloo kono la, kuloo be muŋ yita kaŋ. Kaatu ba'u meŋ be je ko lil isti'ana, deemaari ɲiniŋ baa le mu. I komi ŋa misaaloo yita ɲaameŋ na, katabtu bil qalami. Ŋa n faŋ deemaa kalaa la ka safeeroo ke. Idan, tawhiidoo le je bismillahi rahmani rahim kono ka a fo i be kuu wo kuu damuta la, deemaaroo ɲiniŋ wo kuwo la Ala doroŋ ne la. Kana ɲiniŋ daafeŋ na je wo kuwo to, daafeŋ nte maraliŋ feŋo meŋ ma. Futuwolu be teŋ ne, kanatigeroolu be teŋ ne, kuu baalu be damuta kaŋ bisimillahi la teŋ ɲiŋ ne kamma, tawhidu. Wo koolaa, a ka Ala toxolu meŋ saboo takki jee, a ka Allahu fanaŋ na sabuŋolu bee laa. Wo fanaŋ faayida jamaa be jee. Foloo foloo, wo le mu, ate Ala kiliŋ ne tarata xeerexeeririŋ ɲiŋ toxo ɲiŋ na Allah. Allah a kiliŋ. A maŋ i daga ka feŋ toxolaa a la. Abada. Ɲiŋ naata kissoolu kono la, ko moo doo sotta meŋ ŋa a diŋ toxolaa Allahu la. Allah. Bari Ala naata kiitoo meŋ na baayeŋ, a ka diŋ ɲiŋ toxolaa ko Allah, janniŋ sagoo ka yele diŋo faatuta. Doolu ko kimaa le naata ka buŋ ɲiŋ jani a be daameŋ na, ka dindiŋ fanaŋ jani jee. Bari almuhim, dindiŋ maŋ baluu. I ko a naata ɲaameŋ na kissoolu kono la, Allahu a'lam. Bari a maŋ i daga ka feŋ toxolaa Allahu la. Fulanjaŋo meŋ si takki wo la, wo le mu ɲiŋ ti Ala toxolu muumee bee, a bee kotoo be i la saagi kaŋ ɲiŋ kalima kiliŋ ma le jaŋ, Allah. A bee kotoo be a kono. Wo le a ka ate le sabuŋ ɲiŋ doolu muumee bee la, ɲiŋ bee be a kono, Arrahmani be a kono, Arrahim be a kono. A ka Arrahimi fanaŋ na sabuŋ, a ka Arrahmani fanaŋ na sabuŋ, afwan, Arrahimi la, kaatu Arrahmani fanaŋ keta rahmatul wasi'a. Hinnoo meŋ be wo fanaŋ na, a ka bee le laa kuŋo kono la. Meŋ sonta, meŋ balanta, meŋ ŋa a ke, meŋ maŋ a ke, a ka bee laa kuŋo kono la. Arrahman. A naata Rahim la labaŋ, kaatu wo be xeerexeereriŋ joŋolu le ye, mennu ka a saabu ɲumaa bula i ɲaa. Ala mu n tara la wolu kono. Ŋa a yita fanaŋ ko bisimillahi rahmani rahim, a mu a taa aaya le ti sooroolu bee kunnantoo la. Niŋ a maŋ ke Suuratu Namli, a tarata wo kono le. A tarata wo sooroo doo, wo aayoo doo ti le, i komi madhabul Malik, wo le sabati ɲaameŋ. Bari madhabu Shafi'iyya, wolu ka kafu Fatiha ma le ka a fo, a fanaŋ niŋ Fatiha, a mu a aayoo doo le ti, kumoolu sutiyaa la, bari kumoo sembemaa keta meŋ ti, a mu a taa aaya le ti. Bisimillahi rahmani rahim. Wo koolaa n naata naa Ala bangee too la tonteŋ, a ko alhamdulillah. Alhamdu ko tentoo, tentoo muŋ ti n na kaŋo to? Wo le mu jagiiroo ti. Jagiiroo, mais a fasoŋo meŋ mu, kaŋo le be wo faranfansoo yita kaŋ. Wo le mu, huwa thana'u al-jamilu al-ikhtiyari ala wajhi at-ta'zim. Mansoo jagiiroo keɲiŋo, a sugandiriŋo, a be Ala ye buɲaa kaŋ, aniŋ kanoo kaŋ fanaŋ. Wo, a be xeerexeeririŋ Ala doroŋ ne ye a temma. Wo le ka a ke a naata Qur'aanoo kono la sigidulaa 21. Alhamdulillah. Alhamdu. Donc, tenturoo daafariŋo, wo be Ala le ye. Awa ate si ke le fanaŋ ka a tara neemoo maŋ kutakutayaa i ma. Niŋ shukuru be naa la, neemoo meŋ to kutakutayaata, shukuru si laa wo kaŋ. Bari neemoo meŋ ŋa a loŋ niŋ a be laariŋ tuŋ, hamdu be laa la wo le kaŋ. Wo le ka a ke Ala, ate taa moo le ti. Ate si tentu hamdi la kaatu neema le mu, tenturi le mu, meŋ ŋa a loŋ a keta neemoo meŋ kaŋ, wo be laariŋ ne daiman. A naata a fo Rabbil alamin. Rabb, wo le kotoo je ay malik jami'il khalq wa khaliqihi wa murabbihi. Daafeŋo muumee bee maramansoo, aniŋ a daamansoo, niŋ a la kuwo be meŋ bulu la. Bari, wa rabbu fil asli masdariya. Wal alamina jam'u alam, wa huwa kullu ma siwa Allah ta'ala. Niŋ i ko ko Rabbu lasiloo to, masdar le mu. Al alamina wo jam'u alam, a kotoo taagumansee. Bari a be meŋ ma jaŋ, niŋ a fota ko alamina, a kotoo feŋ feŋ maŋ ke Ala faŋo ti, wo bee mu daafeŋo le ti, wo bee je kili la ko alam. Wo bee je daafeŋo le ti. Ala faŋo koolaa tooyiŋ bee daafeŋo. A bee ye kili fanaŋ ko alam. Wo alam fanaŋ, ŋa ɲiŋ ne safee, wa huwa min al alama. Taagumansee, a taata wo le ma. Daafeŋolu, i toxo keta alam ti, a taata taagumansee le ma. Muŋ ŋa wo ke? Li annahu alamatun ala wujudihi subhanahu wa ta'ala. Katugunna itelu le mu taagumansee ti ko Ala be sotoriŋ. Atharu shay'in tadullu alayhi, kama qala al ulama. Feŋe noo le si feŋe yita. Donc, Ala la baaroo, wo le ka Ala yita, ka a fo ko Ala be keeriŋ. Wo baaroo wo jana ke muŋ ti jaŋ, daafeŋolu. Niŋ i ka a je daafeŋolu tarata keeriŋ, daari bakoo le tarata i la. Awa, i la taroo wo ɲaama, itelu mennu je keeriŋ de, itelu lelu faŋolu mu taagumansee ti ko Ala be keeriŋ. Woto niŋ moo ka n ɲininkaa, est-ce que Ala be keeriŋ, daliila jumaŋ na? N si a fo a ye noo, ite le faŋo mu daliiloo ti ko Ala be keeriŋ. Ɲaadi, ite la taroo keeriŋ, i duŋ mu daafeŋo le ti, i maŋ i faŋ daa. Moo fanaŋ maŋ soto meŋ ko ko ate le ka i daa. Ɲiŋ naa ɲogoŋolu takariŋ, donc mansoo meŋ ŋa i daa, biriŋ ite tarata keeriŋ, i tarata daafeŋo ti, ite le janna yita ko daari bakoo be keeriŋ ko na, wo le mu Ala ti tabaraka wa taala. Naata fo ko wassalatu wassalam ala sayyidina. Assalatu, salatu kotoo muŋ ti? Jaŋ, kuu saba be a looriŋ ɲogoŋ nooma, intabihu lahu. A foloo foloo, assalatu min Allah thana'uhu ala abdihi fil mala'il a'la, kama qala Abul Aliya. Niŋ a bota Ala la maafaŋo la, salatu bota Ala la maafaŋo la, wo mu jagiiroo le ti, a be a la joŋo jagii la setoolu kono mennu be santo. I komi Abul Aliya wo fasari ɲaameŋ na, n dalita wo faranfansi la le fanaŋ siyaamaa. Wa amma min al malaika, bari niŋ a taata bo malaayikoolu la maafaŋo la salatu keŋ, a kotoo be ke la ay istighfar, hafari ɲiniŋ. Wa min al adamiyyin, niŋ a taata bo adamadiŋolu la maafaŋo la, du'a, donc a be ke la duwaa le ti. Donc, salatu kiliŋ ne be ɲiŋ martaba sabantaariŋ. Niŋ a bota ɲiŋ doŋ na, a kotoo be meŋ ma noo, aniŋ niŋ a bota ɲiŋ doŋ na, a be meŋ ma noo i talaata. Wo koolaa naata a fo wassalamu, a ko aniŋ kisoo. Kisoo. Kisoo, kisoo muŋ maa jaŋ. Kisoo, ŋayiboo fasoŋo muumee bee ma, aniŋ elloo fasoŋo muumee bee ma. A ko be joŋ ma? Ala sayyidina, a be n na kuntigoo ma. A be n na kuntigi jomaŋ ma jaŋ? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo kisoo la taroo ate ma ɲaadi? Wo keta hayyan wa mayyitan. Ate kendoo niŋ a fuuree muumee bee a be kisiriŋ ne. Ala la kiilaa, Muhammad ibn Abdullah al-Makki al-Qurashi. Ate tarata kisiriŋ ne. Abdullahi diŋo, Makkankoo, Kureesinkoo. A la taxa siloo be kisiriŋ. Niŋ a taxata sila wo silandiŋ na, a la wo taa, wo le mu kisoo siloo ti. A la kumakaŋo be kisiriŋ. A ka feŋ feŋ fo, wo le mu tooɲaa ti de. Wo be kisiriŋ Ibuliisa la mayelemaroo ma le, aniŋ a la porogosoo, niŋ a la kukuteŋolu. A saagita niŋ a ka keebaara meŋ ke, a la wo keebaaroo wo fanaŋ be kisiriŋ filoo ma le. A baluuriŋ ka kuu wo kuu fanaŋ na taxama, wo be kisiriŋ filoo ma, a be kisiriŋ nakasoo fanaŋ ma, a be kisiriŋ elloo ma. Awa niŋ a nte baluuriŋ fanaŋ, a saayaariŋ fanaŋ, a jaatoo fanaŋ be kisiriŋ ne, bankoo miŋ ye a domo. A kisita le, bankoo miŋ a jaatoo domo, a miŋ toli, tumbu miŋ ye a domo. Wo to a tarata kisiriŋ ne, hayyan wa mayyita. A kendoo niŋ a fuuree. A la fo Muhammad, ŋa a safee ka a fo ko feŋ ne mu wo ti, ismu alam. Taagumansee le joo ti doroŋ, a be meŋ xerexereliŋ, wo le mu Muhammadu ti, Abdullahi diŋo ɲiŋ, Makkankoo, Kureesinkoo. A be ate le ma, niŋ wo mu n na kiilaa ti, meŋ keta kiilaariyaa moxolu labaŋ ti. Wo ye n je la, a naata a fo daameŋ na ala sayyidina, ko n na kuntigoo. As-sayyid, ma huwa as-sayyid? Kuntigoo mu muŋ feŋ ti? Wal kamilul muhtaju ilayhi alal itlaq. Wo le mu feŋo ti meŋ ŋa a loŋ, a tarata kamaliriŋ, a be daafaariŋ, hataajoo be keeriŋ a ma kadawu. Hataajoo be keeriŋ a ma fereŋ. Donc, wo le ka a ke sayyid, laaɲaa le be ate la, i komi ŋa wo faranfansi ɲaameŋ dingira siyaama, n si naa doo fanaŋ kaŋ jaŋ. Kaatu ate si laa feŋ le la meŋ ŋa a loŋ, beteyaa timmata, loodulaa timmata, noo timmata, kototaa timmata. Idan, wo le ka a ke dingira sotota kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko ko as-sayyid Allah. A ko kuntigoo wo mu Ala le ti. Tumoo meŋ na i ko ate ye ko n na kuntigoo, i ko moo be naa la ɲaa. A ko i ye ko kuntigoo, komi n si a fo ɲaameŋ na kaŋo to sayyidu kuntigoo, a ko i ye ko wo mu Ala le ti. Kaatu muŋ wo ke, laysa ba'da Allahi ta'ala ahadun lahu qudra wa siyada min Muhammad ibn Abdullah. Muŋ ŋa a ke a fota Muhammad ma ko kuntigoo, afwan, Kaatugu n na Ala faŋ na koolaa, moo kuteŋ te jee meŋ ŋa darajoo soto, ka kuntigiyaa soto, ka kototaa soto, ka siyaa Muhammadu ti, sallallahu alaihi wasallam. Wo le a ka a fo taa a ye ko kuntigoo. Bari ate la kuntigiyaa meŋ niŋ baamaa niŋ jannabo meŋ coodi la Ala la kuntigiyaa meŋ na a ka a fo Ala ma, i talaata le. I ko moo be malondiŋ ɲaameŋ. Fo lonnaa doolu ko niŋ a ka tara alif walla lam, niŋ wo tarata a kaŋ daameŋ na, noŋ wo mu Ala le ti. A ka tara malondiŋ, as-sayyidu. Noŋ, wo mu i la daafeŋ na, wo mu Ala le ti. Bari niŋ wo maŋ tara a la, fo a keta sayyidu, noŋ de, wo si laa daafeŋ ne la. Almuhim, ŋa wo faranfansoo dii kitaab Fathil Majid kono le. Idan, ali a fo Muhammad, ŋa a fo ko alam le manqul min ismi maf'ul muda'af, summiya bihi nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo taagumansee le meŋ be Muhammadu faŋo yita la, moo meŋ niŋ a be tolariŋ Muhammad la. Ism maf'ul le fanaŋ mu, i ko meŋ ŋa wo faranfansoo dii ɲaameŋ. Ali a toxolaa Muhammad la, a keta alihaala le ti meŋ ŋa a loŋ Mansoo le ka ilihaamundiroo ke jee. Ala ka joŋ ilihaamundi jee a bemba. A ka a toxolaa tuma meŋ ko Muhammad, Makkankoolu ka a ɲininkaa, i ko a ye ntelu bemba nte jaŋ meŋ toxo mu ɲiŋ toxo siifaŋ ti. Abdul Muttalib. I duŋ ŋa ɲiŋ toxolaa ɲiŋ toxo na muŋ na? Muhammad toxo nte ntelu bembaalu kono la. A toxo nte n kono faŋ, m maŋ a loŋ. A ko i ye ko ŋa a toxolaa Muhammad, m be jigiriŋ an yuhmada fi ssamai wal ard. Fo a si tentu santo aniŋ bankoo kaŋ. Wo taxata kayiŋ ne fanaŋ. A tentuta santo, a tentuta bankoo kaŋ. Idan, tanbih, n naata tanbih ke ala sayyid. Kalimatu sayyid, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a la bangee naata le ko, "Ana sayyidu waladu Adama wala fakhra." Wo hadiisoo naata Ibnu Majah, a naata noo. A ko nte le mu Adamadiŋolu kuntigoo ti. Alqiyaama luŋo a ko wasu kaŋ nte. Aduŋ ko Alhasana fanaŋ ma ko, "Inna bani hada sayyidun." I maŋ ɲiŋ muumee bee je. Sayyidu, sayyidu, biduni al. Kaatu Arabu kaŋ faranfansoo lelu be a nooma. Wo le ka ke n janabo alhamdu meŋ kono la, al ɲiŋ lil istighraq. Wo le faŋo be alhamdu ɲiŋ fanaŋ na dinoo yita kaŋ. Ka a loŋ ka a fo kumoo ɲiŋ be girondiŋ ɲaameŋ, wo tenturu façon miŋ fo daafeŋ ma, wo ye fo Ala doroŋ ne ma. Donc jaŋ fanaŋ wo le naata. Sayyidu siyaamaŋ niŋ a be fo la moo ma, i be a tara la, ɲiŋ ne be tara la jee, biduni alif wal lam. Sayyidu le si fo komi n janayi ɲogoŋ ɲe wo, Qur'aanoo fanaŋ naata a kaŋ sayyidaha ladal bab. Ɲiŋ be sayyid. Kumoolu sutiyaa la, niŋ alif niŋ lam maŋ tara a kaŋ, faranfansoo le be a la silaŋ. A si fo noo moo ma, bari a maŋ laa noo i la fereŋ ne tenteŋ, ka a ke as-sayyid. Parce que Kiilaa ko as-sayyid Allah. Ɲanta ko faranfansoo soto, faranfansoo ɲiŋ nooma. Aha. N be wo kaccaa loo la jaŋ, ka naa kaccaa sabanjaŋo la, in qaddara Allahu lana al-liqa wal baqa, wallahu a'lam. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. N na sigi sabanjaŋo Laxdari la sharhu kuwo kono, wo le be bendiŋ bii ma harisa. Kiilaa la girindoo sanji 1000, sanji 442. N na misilime karoo, shahrullahi al-muharram, niŋ wo mu jombento karoo ti, a tili 21, meŋ be bendiŋ nasaaraalu la karoo ma, 9 septembre 2020. N na kaccaa danta Ala bangee le ma, tumoo meŋ na a ka Kiilaa sallallahu alaihi wasallama la makankutoo yita niŋ a la loodulaa. A ko ko, ala sayyidina Muhammad khataman nabiyyin. Ŋa wo faranfansoo dii. N na kumakaŋo danta ala sayyidu kalimoo ma, ka a fo niŋ a ka tara alif wal lam, wolu maŋ tara a kaŋ, faranfansoo le be jee, a si laa le hadamadiŋ la, a ye laa daafeŋo la, sayyidu. Bari niŋ wolu be jee, a ɲanta ka laa Mansoo doroŋ ne la, kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sayyidu Allah. Ala faŋo, ate le mu sayyidu ti. A koto ate le mu Mansoo kamaliriŋo ti bee be hataajiriŋ meŋ ma, alal itlaq. Kuma nte wo kaŋ. Naata ɲaatiliŋo la bangee la, a ko ko khataman nabiyyin. A ko annabiyomoolu i timmaraŋ. Jaŋ, faranfansoo be jaŋ. A maŋ a fo kiilaariyaa moxolu timmaraŋ. Bari, niŋ a ko ko annabiyomoolu timmaraŋ, wo le ka kuma fula ɲiŋ bee taa ka a bee daasukki. Ka siyaa niŋ a ko kiilaariyaa moxolu timmaraŋ. Kaatugu na, puru ka noolu loŋ ka a ɲaabo, fo i ka feŋ kuteŋ ne loŋ foloo. Wo feŋ kuteŋ meŋ ti, wo le mu kiilaa wo kiilaa annabiyomoo le mu a ti. Bari annabiyomoo bee maŋ ke kiilaa ti. Donc saayiŋ, niŋ annabiyomoo bee maŋ kiilaariyaaroo soto, bari kiilaariyaa moxo bee ka annabiyomooyaa soto le. Niŋ a ko ko Muhammad ibnu Abdullah al-Makki al-Qurashi, ko Muhammadu Abdullahi diŋo, Makkankoo, Qureshi kabiiloo moxo, ko wo le mu annabiyomoolu labaŋo ti. Ɲiŋ be wo kono le bituŋ kadaw, ka a fo a keta kiilaa moxolu fanaŋ labaŋo ti le kunna. I komi Qur'aanoo ka wo faranfansi ɲaameŋ na. I ka a je. Ahaa. A la ɲiŋ bangee teŋ silaŋ. Mennu ka diinoo ɲiŋ fahaamu, i ka aqiida fahaamu, a fahaamu ɲaa saahariŋo ma, wolu ka a la sabati teŋ ne, ɲiŋ ne fanaŋ mu sawaaboo ti. Ka a fo ate le mu kiilaariyaa moxolu labaŋo ti, i komi janniŋ wo yita ɲaameŋ, hani ate la kalimoo maŋ bori wo kaŋ, ate la kalimoo borita ɲiŋ ne kaŋ ka a fo annabiyomoolu labaŋ. Bari a la ke annabiyomoolu labaŋo ti, wo le jeyinti silaŋ, a keta kiilaariyaa moxolu fanaŋ labaŋo ti wo ɲaa le. Bari kiilaariyaaroo maŋ taxa annabiyomooyaa ko, bari annabiyomooyaa ye taxa le kiilaariyaaroo kooma. Tumoo meŋ na a ka ɲiŋ bangee, ɲiŋ ne duŋ mu kumoo saahariŋo ti, n si a loŋ ka a fo kunna, ate le keta kiilaalu labaŋo ti, a keta annabiyomoolu labaŋo ti. Kiilaa nte naa la a koolaa, annabiyomoo nte naa la a koolaa. Bari fo wo kotoo mu le baŋ, ko moxo nte naa fo la a kooma ka a fo ko m mu annabiyomoo ti? Aljawaabu laa. Moxolu be naa soto la a kooma, mennu be a fo la ka a fo ko m mu annabiyomoo ti. Moxo wo moxolu be soto la le. Niŋ i ka a fo fanaŋ, bee nte faniyaa la de. Bee nte faniyaa la, moxolu be soto la le mennu be tooɲanteyaa la. Bayiri wo moxo doolu sotota le, kabiriŋ, kabiriŋ, kabiriŋ ate faŋo la kiilaariyaaroo bota a la ɲaameŋ. Woto a be soto la duŋ na baŋ fanaŋ. Bari n si a loŋ ka a fo ko kumoo saahariŋ mu meŋ ti, ate le mu kiilaariyaa moxolu labaŋo ti, i komi Lakhdari janniŋ a fo ɲaameŋ, a mu annabiyomoolu fanaŋ labaŋo ti, komi Lakhdari janniŋ a fo ɲaameŋ. Moxo si wo taa, i ka wo bula i la fahaamuyaa saahariŋ kono le. Ahaa, wo ye n je la, n naata a je, setoo doolu be keeriŋ, wolu be kili la Alqadiyaniya. Wolu jaŋ dingiraa ɲaxamita i ma, i ka khatama fasaroo ka a mayelema ɲaa doo ma, i ka aayoo fanaŋ taa ka wo fanaŋ mayelema, walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Noŋ fanaŋ i ka mayelemaroo ke jee. Ka saagi ka taxa qawluhu ta'ala, ismuhu Ahmad. Bari ɲinnu, nte a fee ka kumoo le jamfa jee. N be kumakaŋ daameŋ na al imanu bir rusul, ka soŋ kiilaalu ma noŋ, ŋa faranfansoolu bo le jee. Ɲiŋ kumannu mennu ka a loŋ niŋ i ka i ɲaxami, ɲiŋ kamma la i si i la Ghulam Ahmad, i si a la annabiyomooyaa la sabati noo ɲaameŋ. Bari wo kumoo wolu, ŋa wolu bee laboyi daliiloo la, meŋ niŋ a be geeriŋ. Woto, moo miŋ koofele noo n ma, ɲiŋ janaŋ meŋ bangee jaŋ Lakhdari tigoo, ɲiŋ ne mu sawaaboo ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a faŋo la bangee fanaŋ boyita wo le kaŋ min hadith Thawban. A ko ko, wa ana khataman nabiyyin, la nabiyya ba'di. Nte le mu annabiyomoolu daafaraŋ ti, a maŋ naa daŋ jee. Niŋ a tuŋ danta jee, i ka khatama fasaroo meŋ mayelema, ka a ke ko annabiyomoolu la keeɲiŋ ɲaaraŋ, walla i la koliŋ na, i si a je kuma ɲiŋ si duŋ dulaa soto naa. Bari a naata muŋ laa a kaŋ, a ko la nabiyya ba'di. Annabiyomoo nte n koo. Annabiyomoo nte n koofee. Kumoo banta. Ahaa, ɲiŋ naata ɲaxami doo kuteenu fanaŋ ma. Wolu fanaŋ ko a duŋ si ke annabiyomoo labaŋo ti ɲaadii? a fota ko Isa be naa labaŋ na jigi la le tuŋ duniyaa kono. Niŋ wo kumoo duŋ keta tooɲaa ti, ate duŋ si ke annabiyomoo labaŋo ti ɲaadii, wo fanaŋ ŋa ke tooɲaa ti? N si naa noo ɲaaboolu fanaŋ ye meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, fo ka a fahaamu, Muhammadu la ke annabiyomoo ti, wo keta tumoo meŋ, aniŋ Isa la ke annabiyomoo ti, wo keta tumoo meŋ, ŋa wolu lasaga baŋ. N si a tara Muhammadu be ke la annabiyomoo ti luŋ meŋ na, est-ce que wo luŋ ka a tara le baŋ Isa keta annabiyomoo ti, walla fo ka a tara Isa maŋ ke annabiyomoo ti wo tumoo? Jaŋ silaŋ, niŋ a ka a tara wo tumoo Isa maŋ ke annabiyomoo ti, wo koolaa niŋ a jigita Muhammadu koolaa teŋ na, a be naa ke la annabiyomoo ti, wo tuma na i la kumakaŋo sahata. Isa keta annabiyomoo labaŋo ti kunna. Bari niŋ a ka a tara naŋ Muhammadu be ke la annabiyomoo ti luŋ meŋ, wo ka a tara le Isa keta annabiyomoo ti ka baŋ, Muhammadu naata ke annabiyomoo ti a kooma, wo to niŋ Isa naata annabiyomoo kuta maŋ naa. Meŋ tuŋ keta annabiyomoo ti kabiriŋ Muhammadu maŋ ke, wo le ɲaŋ na naa. Awa Muhammadu la labaŋ-ɲaa annabiyomooyaa la, wo tuta a noo to. Ɲiŋ ne mu kumoo ɲaa geemaa ti, ate le mu kumoo sahariŋ fanaŋ ti. Wo to, n si soŋ ɲiŋ kara fuloo bee ma. Foloo, ka a fo Muhammadu ate mu khataman nabiyyin, annabiyomoolu labaŋo le mu. Fulanjaŋo, Isa be naa jigi la le ɲiŋ duniyaa banku kuloo ɲiŋ kaŋ. Bari a la jigoo ɲiŋ te a tu la ka a fo ko a je naa ke la annabiyomoo labaŋo ti, a keta annabiyomoo ti, wo meeta le, wo tambita le, wo banta le. A niŋ a la annabiyomooyaa meŋ yeleta, a niŋ wo le be jigi la. A niŋ kuta nte naa la de. A niŋ meŋ yeleta, a niŋ ate le be jigi la. Wo to wo kumoo, n si wo laloo noo. A naata bange Lakdari tigoo, rahimahullah, a ko wa imamil mursalin. Aniŋ kiilaariyaa moolu la ɲaatonkoo. Jaŋ, a jaŋ na kiilaariyaalu taa jaŋ. A bota meŋ to a ka annabiyomoolu taa noo, jaŋ a ka kiilaariyaa taa. Kumoo ɲiŋ fanaŋ be laariŋ muŋ kaŋ jaŋ, kaatu niŋ a ko imamil mursalin, kiilaariyaa moolu la ɲaatonkoo. Kiilaalu le la darajoo be annabiyomoolu santo. Donc, niŋ a keta kiilaariyaa moolu la ɲaatonkoo ti, i ye a loŋ annabiyomoolu kennu taa dante bulaloo to bituŋ. A mu wolu fanaŋ ɲaatonkoo ti le. Wo to kumoo ɲiŋ je ɲogo je kaŋ teŋ ne. Tumoo bee lonnaalu ka kumoo le noo. Awa, i ka kumoo taxasiloo fanaŋ loŋ, i ka kumoo laadulaa fanaŋ loŋ, i ka kumoo la sutiyaa ɲaa fanaŋ loŋ. Ɲiŋ bee be kaniŋ kaŋ ne kuma dulaa, feŋ feŋ niŋ a keta n na diinoo ɲiŋ ne kumoo ti. Ɲiŋ bee be kaniŋ kaŋ ne jee, wo le ka a laa i la ɲaa. Idan, ate le keta imamil mursalin, kiilaariyaa moolu ɲaatonkoo. Awa jee le fanaŋ keta annabiyomoolu fanaŋ ɲaatonkoo ti. Bari kiilaalu dundu be annabiyomoolu santo. Awa kiilaa wo kiilaa fanaŋ mu annabiyomoo le ti. Niŋ a keta wolu ɲaatonkoo ti, wo to ɲiŋ doo ɲiŋ be wo kono le, ka ke annabiyomoolu fanaŋ ɲaatonkoo ti. Wo fanaŋ, ŋa wo naa daliiloolu yita le, n te kumoo janfaa la a kaŋ. Wo sahata le, bal ate le mu adamadiŋolu faŋolu bee kuntigoo ti, duniyaa aniŋ alkiyaama. Adamadiŋolu muumee, ate le mu i kuntigoo ti, duniyaa aniŋ alkiyaama. Wo fanaŋ, wo daliiloo, wo be fahaamuriŋ. N ka maŋ kana kumoo janfa. Idan, n be wo laloo la noo, insha Allah, sinkuteŋ si wuli, أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه. Wo tuma na, إن قدر الله لنا اللقاء والبقاء.